والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب، آمين، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصوب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، sè sami-sami abdhina molja'aghi para alim ulama, para kiyaè, para ustad, sadhâjâ para alim ulama, sè abdhina ta' sebbhut tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim, terhormat abdhina dâ' ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, para ustad sè hadir è ka'dinto tempat, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè kasèhadhân zahiran wa batinah, èpalanjhâng omor dalam keadaan ta'at dâ' Allah. Bân moghâ-moghâ èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ fitnah, èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ panyakè', èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ gangguan. Bân moghâ-moghâ èparèngè istiqamah sareng Allah. Amin ya rabbal. Jhughân ta' loppa khususèpon dâ' tuan rumah, Al Ustadz Rifai, jhughân sè molja Al Ustadz Haji Imam, Al Ustadz Haji Sahibuddin Fillah. Moghâ-moghâ sadhâjâ tuan rumah sareng sadhâjâ na' poto dâri Bhuju' Kobhung. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana kasèhadhân zahiran wa batinah. Èpalanjhâng omor dalam keadaan ta'at dâ' Allah. Èjâgâ dâri sadhâjâ gangguan. Èpalancar rajhekkèna sareng Allah. Bân moghâ-moghâ pagghi' husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Sèttong nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ èpalèngghi è ka'dinto tempat. Èpapolong è ka'dinto tempat kalabân nè'mat sè bânnya' dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nè'mat sè ka'emma Allah aparèng è tempat-tempat sè molja, è bâkto-bâkto sè molja, karna sabâb ghellâ' along-polong abdhina sareng ajunan sadhâjâ, karna sabâb bâdâna sèttong kalakowan, sèttong acara sè sanget molja. Sè ka'emma ècarèta'aghi, hadirin, pernah sèttong sa'at bâdâ sahabat atanya dâ' Rasulullah, "Ya Rasulullah, bâ' bâdâ'â, ya Rasulullah, bâ' pernah, ya Rasulullah, bâdâ makhluk sè bisa mètong dâri rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Maka napa ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam? Rasul acarèta ghellâ' ka sahabat. Saongghuna sahabat bâdâ sèttong malaèkat Allah nyèpta'aghi. Malaèkat nèka malaèkat sè palèng rajâ. Rajâ bhâdhânna malaèkat nèka. Èdhâbuwâghi rabuk dâri rajâna bhâdhânna nèka malaèkat èokor ghellâ'. Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam èsebbhuttaghi tèngghina dâri langngè' sè nomer pètto' sampè' ghellâ' ka bhumè sè nomer pètto'. Dâri rajâna malaèkat nèka. Pon andi' kalèmbâng rajâ jhughân, hadirin. Napa ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, tao bâ'na? Malaèkat rèya pernah atanya ka Allah, "Ya Allah, ajunan, ya Allah, aparèng rahmat sè palèng bânnya' kèra-kèra bilâ, ya Allah?" Maka napa ca'èpon ghellâ' malaèkat, ca'èpon Allah ajâwâb ka malaèkat ghellâ', "Iyâ, engko' aparèng rahmat, engko' aberri' rahmat sè palèng rajâ di sa'at orèng ghellâ' along-polong dalam keadaan bagus." Saèngghâna napa di sa'at èpatoron ca'èpon malaèkat, "Ya Allah, abdhina terro mètonga, ya Allah, rahmat sè ajunan aparèng, ya Allah." Ca'èpon Allah, "Iyâ, bitong." Maka napa malaèkat ghellâ' sè kalèmbângnga rajâ, hadirin? Mètong dengan kalèmbângnga, dengan rajâna kalèmbâng ghellâ', èbitong dengan bânnya'na rahmat sè toron dâri Allah, ta' kennèng bitong, hadirin. Anapa? Karna bânnya'na rahmat sè Allah ghellâ' matoron, karna sabâb along-polongnga orèng è dâlem. Dhâddhi orèng mon along-polong akadhi mangkèn nèka, hadirin, Allah nèka matoron rahmat sè ka'emma, rahmat sobung makhluk sè bisa mètong. Dâri bânnya'na rahmatta Allah Subhanahu. Napa ca'èpon para ulama, rahmat ghellâ' sè ètarèma sareng manossa, sè ètarèma sareng makhluk dâri Allah ghellâ', rahmat dâri Allah ètarèma sareng makhluk, ghânèka kaghâbây bhândhâ paghi' bilâ makhluk ampon napa' ka akhèrat. Bilâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ paghi' bilâ napa' ka akhèrat, hadirin, bhâkal ngèbâ ghellâ', ngèbâ napa', ngèbâ rahmat ghellâ', bhâkal ngèbâ sango, sangona napa', sango rahmat ghellâ' sè Allah aparèng di sa'at abdhina sareng ajunan sadhâjâ along-polong è tempat-tempat bagus. Mangkana kaulâ atanya, berarti along-polong samangkèn bagus napa ta' bagus? Korang ranyèng, korang kompak, bagus napa ta' bagus? Along-polong dâlem kabhâghusân, bagus napa ta' bagus? Karna ontong, hadirin, ontong. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ alèngghi è ka'dinto tempat dâlem acara sè bagus nèka ontong, ta' kèra rugi. Mangkana èdhâbuwâghi bâdâ sèttong sahabat atanya dâ' Rasulullah, "Ya Rasulullah, nèka ya Rasulullah," nèka orèng kanto mon èsebbhut Rasulullah ma' ta' ajâwâb nèka. Pak, Bu. Pak. Pak. Bu. Mon èsebbhut asmana Rasulullah, terro maso'a sowarghâ napa bhunten? Korang ranyèng, korang kompak, terro maso'a sowarghâ napa bhunten? Terro maso'a sowarghâ napa bhunten? Terro apanggiyâ sareng Rasulullah napa bhunten? Sèttong carèta, Pak. Dhimèn Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, beliau teppa' ajhâi' rasoghânna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di saat ajhâi' ghellâ' rasoghân, pas ghâgghâr jhârum ghellâ', Pak, Bu. Di saat ghâgghâr jhârum ghellâ', karna jhâman dhimèn sobung lampu akadhiyâ mangkèn, maka jhârum sè kènè' ghellâ' ta' ètangalè'è, Pak, Bu. Ta' ètangalè'è jhârum ghellâ'. Saèngghâna napa? Saèngghâna èsarè sareng Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, èsarè, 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 pon tobuk èsarè, ta' ètemmo, Pak, Bu. Akhèrra napa ta' abit maso' Rasul sallallahu alaihi wasallam ka dâlem ghellâ'. Di saat Rasul sallallahu alaihi wasallam maso' ghellâ' ka kamar ghellâ', ka dâlem ghellâ', tèra' langsung dâlem ghellâ', Pak, Bu. Kamar ghellâ' tèra' saèngghâna jhârum sè kènè' langsung ètangalè'è sareng Sayyidah Aisyah. Saèngghâna napa, Pak, Bu, Sayyidah Aisyah langsung adhâbu, "Ya Rasulullah, ma' cè' tèra'na salèrana ajunan, ya Rasulullah." Maka napa ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Iyâ, ya Aisyah. Lakar tèra' tang roba, ya Aisyah. Wa wailun liman lam yarani yaumal qiyamah." Allah. Bân calaka', ya Aisyah, orèng-orèng sè ta' ngabâs sèngko' paghi' yaumil qiyamah. Allah. Maka napa, Pak, Bu, Sayyidah Aisyah atanya, "Ya Rasulullah, bâ' bâdâ'â orèng sè bhâkal ta' ngoladhi ajunan è yaumil qiyamah, ya Rasulullah? Bâ' bâdâ'â orèng sè calaka' ghânèka, ya Rasulullah? Pasèra orèng sè bhâkal ta' ngoladhi ajunan paghi' yaumil qiyamah, ya Rasulullah?" Maka èjâwâb sareng Rasulullah, "Iyâ, orèng sè bhâkal ta' nangalè sèngko' paghi' yaumil qiyamah adalah orèng sè èsebbhut tang nyama tapè ta' shalawat ka sèngko'." Allahumma shalli ala Muhammad. Karna tè-ngatè, Pak, Bu. Di saat èsebbhut asmana Rasulullah, dhuli-dhuli ashalawat. Anapa sebab ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, orèng sè calaka' paghi' yaumil qiyamah, adalah orèng sè ta' bisa ngoladhi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karna napa? Paghi' è akhèrat, paghi' yaumil qiyamah, sè mokka' kuncina syafaat Rasulullah, Pak, Bu. Orèng laèn, bahkan manossa sè laèn, bahkan nabbhi ta' bisa aberri' syafaat, kecuali ampon bâdâ ghellâ' izin, ampon bâdâ ghellâ' èbukka' sareng Rasulullah, buru para nabbhi bisa aberri' syafaat, Pak, Bu. Mangkana mon èsebbhut asmana Rasulullah, jawab ngangghuy shalawat. Abâli ghellâ', sahabat atanya ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, nèka bâdâ sala sèttong sè hadir è tempatta ajunan, ya Rasulullah. Bâdâ orèng sè hadir è ka'dinto, ya Rasulullah, tapè niyatta ta' èkhlas, ya Rasulullah. Bâdâ sè maso' ka masjidda ajunan ka'dinto, ya Rasulullah, along-polong, tapè niyatta ta' èkhlas, bâ' rugiya, ya Rasulullah." Napa jâwâbbhân Rasul sallallahu alaihi wasallam? Èjâwâb sareng Rasul, "Arapa? Apa ma' èkoca' ta' èkhlas, bârâmma maksodda?" Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka sahabat ghellâ' acarèta, "Èngghi, ya Rasulullah. Bâdâ sala sèttong sè hadir è ka'dinto è ajunan, è majlissa ajunan, è masjidda ajunan, ya Rasulullah. Tapè niyatta ghellâ' karna naghiyâ otang, ya Rasulullah. Karna ta' ètemmo, ta' èpangghi'i è romana, ya Rasulullah. Sè andi' otang nèka èdâtengngè ka romana ta' ètemmo, ya Rasulullah. Akhèrra onèng, oh, setiap arè nèka, arè nèka pagi bâdâ è ajunan. Saèngghâna dâteng ka ka'dinto, ya Rasulullah, niyatta ghellâ' ngan naghiyâ otang, ya Rasulullah. Ponapa rugi orèng nèka, ya Rasulullah?" Maka napa ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Humul qaum la yasyqa jalisuhum." Orèng-orèng sè along-polong rowa, orèng-orèng along-polong dâlem kabhâghusân, meskipun niyatta ghellâ' niyat ta' èkhlas, mungkin karna ta' nyaman, engko' èonjhâng tatangghâ ta' nyaman, engko' èonjhâng ta' nyaman, akhèrra hadir ghellâ' bânnè karna terro ngajhiyâ. Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Humul qaum la yasyqa jalisuhum." Orèng sè ju'-toju' along-polong dâlem keadaan bhâghus, ta' pernah rugi sama sakalè. Alhamdulillah. Berarti mon ta' rugi, ontong. Mangkana along-polong dâlem kabhâghusân, napa polè toju' è dâlem pangajiyân, nèka adalah sèttong nè'mat dâri Allah Subhanahu. Karna kaulâ atanya, Pak, Bu, ollè rahmat dâri Allah, kira-kira senneng napa ta' senneng? Ollè nè'mat dâri Allah, senneng napa ta' senneng? Alhamdulillah. Tapè bâdâ nè'mat sè palèng penting, Pak. Bâdâ nè'mat sè palèng rajâ dâri sadhâjâ nè'mat ghellâ'. Napa? Nè'matul Islam. Nè'mat abdhina sareng ajunan sadhâjâ èparèngè Islam sareng Allah Subhanahu. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ ta' pernah adaftar ka Allah, Pak, Bu. Di saat bâdâ è rahim rèng seppo ta' pernah adaftar, "Ya Allah, pakalowarraghi dhâddhi orèng Islam," ta' pernah. Tapè nè'mat dâri Allah kalowar ka dhunnya dâlem keadaan dhâddhi orèng Islam. Napa ca'èpon Sayyidina Ali, "Inna min na'imid dunya yakfikal Islamu ni'matan." Ca'èpon Sayyidina Ali, palèng nè'matta nè'mat sè bâdâ è dhunnya, ampon cokop nè'mat Islam, Pak. Nè'mat Islam, Bu, nèka nè'mat sè palèng rajâ. Saèngghâna napa, setiap orèng sè ghellâ' nyokkorè nè'mat Islam bhâkal ngaollè ghânjhârân sè luar biasa dâri Allah Subhanahu. Karna ècarèta'aghi è dâlem kètab Fawaidul Mukhtarah. Ècarèta'aghi, Bu, bâdâ orèng soleh. Bâdâ orèng soleh, Pak. Orèng soleh nèka ètakdirraghi sareng Allah mangkat hajji. Di saat napa' ka Arafah, di saat napa' ka Arafah, maka orèng soleh nèka adu'a, "Alhamdulillah ala ni'matil Islam wa kafa biha min ni'mah." Adu'a ghellâ', "Alhamdulillah, sokkor ka Allah, alhamdulillah ala ni'matil Islam, bân cokop nè'mat nèka, ya Allah." Ampon, marè adu'a ghânèka, nerrossaghi ghellâ' rukun-rukun haji sampè' palèma. Ollè sataon ètakdirraghi polè sareng Allah mangkat polè ka Mekkah, hajji polè orèng soleh nèka, Pak, Bu. Persis di saat napa' ka Arafah, orèng soleh nèka è dâlem atèna aniyat, "Engko' asokkora polè ka Allah sebagaimana sokkorra engko' sataon bâ'âri'." Di saat ngangka'a tanang, maosa ghellâ', "Alhamdulillah," tiba-tiba bâdâ hatif, bâdâ sèttong sowara sè dâteng ghellâ' ka orèng ghellâ', "Eh, ambu!" Ngejjhit orèng ghellâ'. Apa? Èsarè adâ' orèng. Pèra' sowara ranyèng, Pak, Bu. Sèngghâna napa èterrossaghi, maos polè, "Alhamdulillah." Niyaddhâ maosa alhamdulillah ala ni'matil Islam akadhiyâ sè taon bâ'âri', Pak, Bu. Tapè di saat maos alhamdulillah, dâteng polè sowara, jhân ranyèng polè, "Eh, ambu, cokop." Sèngghâna napa orèng nèka, orèng soleh nèka penasaran. Adâ' orèngnga, adâ' wujuddhâ sè bâdâ pèra' sowara, sowarana. Tapè karna orèng soleh yakin, arèya pastè sowara bhâghus. Sèngghâna atanya, "Anapa ajunan ma' alarang abdhina untuk asokkor?" Napa ca'èpon sowara ghellâ', "Ella, cokop, cokop. Tao bâ'na, songghuna malaèkat sampè' satèya ta' marè nyathet ghellâ' ghânjhârân sè Allah aparèng karna sabâb sokkorra bâ'na sè taon bâ'âri'." Allah. Dhâri rajâna orèng asokkor nè'mat Islam. Mangkana sokkor, Pak, Bu. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ èparèngè nè'mat Islam nèka nè'mat sè palèng rajâ. Anapa sabâb? Karna è jhâman akhèr samangkèn, jhâman akhèr samangkèn, Pak, Bu, dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna Rasul, è jhâman akhèr, jhâman fitnah, bânnya' orèng ghu-lagghu Islam, rè-sorè pon kalowar dhâri Islam. Bânnya' orèng sè sorèna ghi' Islam, ghi' Muslim, ghi' iman ka Allah, ghu-lagghuna ampon kalowar ghellâ' dhâri Islam. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana di saat abâ' nèka ghi' pagghun Islam, sokkorè ka Allah. Jhâman samangkèn jhâman fitnah, jhâman samangkèn jhâman cem-macem, Pak, Bu. Mangkana sokkorè, sokkorè pabânnya'. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ ghi' pagghun èjâgâ Islamma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna kaulâ atanya, berarti nè'mat Islam nè'mat rajâ napa kènè'? Rajâ. Korang ranyèng, korang kompak, nè'mat Islam nè'mat rajâ napa kènè'? Rajâ napa kènè'? Wajib èsokkorè napa ta' wajib? Wajib èsokkorè napa ta' wajib? Alhamdulillah. Sokkorè, Pak, Bu. Ontong, ontong. Mon bânnè karna Islam, abdhina sareng ajunan sadhâjâ ta' kèra èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè karna bâdâna Islam ghellâ', karna bâdâna Islam è dâlem atè, saèngghâna abdhina sareng ajunan sadhâjâ dhâddhi ommat sè molja, dhâddhi ommat, dhâddhi manossa sè èpamolja sareng Allah Subhanahu. Alhamdulillah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Nè'mat jhughân sè nomer duwâ' adalah abdhina sareng ajunan sadhâjâ è arè mangkèn, è pagi arè mangkèn along-polong silaturrahim, sèttong nè'mat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèttong paparèng dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan parènta dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem Al-Qur'an Allah adhâbu, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Nèka parènta dhâri Allah. Silaturrahim nèka parènta dhâri Allah, Pak, Bu. Allah sè makon untuk nyambung ghellâ', untuk bersatu ghellâ'. Napa polè sabâlâ'ân, laèn bhâlâ bhâi, laèn orèng bhâi, sareng Allah èpakon ghellâ' untuk bersatu. Napa polè sèttong na' poto ghellâ', sèttong bhâlâ, sèttong famili, wajib ghellâ' untuk silaturrahim, untuk terros andi' ghellâ' hubungan, jhâ' sampè' pegghâ' sèttong bân laènna. Maka napa bâdâ ancaman ghellâ' dhâri Allah? "Wa la tafarraqu," jhâ' sampè' ghellâ' pegghâ', jhâ' sampè' ghellâ' atokaran. Anapa sabâb? Karna bahaya, Pak, Bu. Orèng nèka mon sampè' pegghâ' dhâri silaturrahim bahaya. Èdhâbuwâghi è dâlem sèttong hadis. Napa, mal'unatun, mal'unatun, èlaknat sareng Allah, al-qati'ur rahim, orèng sè megghâ' silaturrahim. Walau kan, meskipun orèng ghellâ' mata fi jaufil Ka'bah. Meskipun orèng ghellâ' matè è dâlem Ka'bah, Pak. Orèng sè megghâ' qati'ur rahim, orèng sè megghâ' ghellâ' silaturrahim, aso-mosowan, majhâdhi' amoso bân ponakanna, ponakan amoso bân embughâ, emba atokar bân na' potona ghellâ', kompoy atokar bân ana'na, rèng seppo bân ana'na ghellâ' atokar. Maka napa? Meskipun orèng ghellâ' matè è dâlem Ka'bah, pagghun èlaknat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. atanya, berarti orèng sè megghâ' silaturrahim nèka calaka' napa ta' calaka'? Calaka'. Rogi napa rogi? Rogi. Rogi napa rogi? Rogi. Rogi, Pak. Mangkana jhâ' sampè' megghâ' silaturrahim. Mangkana dhâbuna Allah ghellâ', "An ta'tasimu bihablillahi," jhâ' sampè' pegghâ'. Jhâ' sampè' pegghâ', Pak. Dhâng-kadhâng orèng samangkèn ghi' bhuru urusan dhunnya pon atokaran. Èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Tè-ngatè, tè-ngatè. Tè-ngatè, silaturrahim nèka penting. Silaturrahim nèka penting. Mon è hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Al-muslim akhul muslim," ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, orèng muslim bân orèng muslim satarètan, nèka muslim è ka'dinto bân muslim laèn, Pak, Bu. Lalu bârâmma mon sabhâlâ'ân, lalu bârâmma mon sèttong katoronan ghellâ', sèttong bhâlâ, sèttong bhuju', maka jhâ' sampè' abdhina sareng ajunan sadhâjâ megghâ' dhâri silaturrahim. Penting, Pak, Bu, penting. Jhâman samangkèn, masya Allah. Mangkana dhâbuna Habibullah Haddad, "Idza aradallah," mon Allah nèka kasokan ka orèng ghellâ' kajhubâ'ân, maka napa bâdâ tandhâna? Napa tandhâna? Qati'ur rahim. Orèng ghellâ' bhâkal èpapegghâ' è dhâlem silaturrahim. Nèka tandhâ, Pak, Bu. Saèngghâna napa? Allah matoron ghellâ' ad-dihar, al-dihab, ad-dimar, wal halak, ca'èpon Habibullah Haddad. Saèngghâna napa? Allah matoron ka orèng ghellâ' kajhubâ'ân. Allah matoron ka orèng ghellâ' calaka', matoron bâlâi. Mangkana anapa samangkèn ma' dhâng-kadhâng bânnya' orèng malarat rajhekkèna? Anapa sabâb? Karna mungkin ghellâ' bâdâ rahim-rahim, bâdâ silah-silah sè èpegghâ' ghellâ', Pak, Bu. Saèngghâna napa? Alat-lat ghellâ', na' potona ghellâ', pottrana malarat èpadhâddhiyâ pottra sè soleh, ngajhi ta' pernah, mondhuk ta' pernah, nga' nèka ma'nakan anapa? Jangan-jangan ghellâ' andi' bhâlâ sè ta' èsambhung. Na'udzubillahi min dzalik. Karna ècarèta'aghi, Pak, è dhâlem kètab Irsyadul Ibad. È dhâlem kètab Irsyadul Ibad ècarèta'aghi, Pak, Bu. Bâdâ orèng, Al-Imam Ibn Hajar acarèta. Napa ca'èpon Imam Ibn Hajar? Bâdâ sèttong orèng. Orèng nèka amanah. Di saat ètètèp sareng orèng amanah orèng nèka, Pak, Bu. Sampè'-sampè' orèng sakampong nèka andi' perasaan bahwa orèng nèka adalah orèng bhâghus. Perasaan dhâri napa? Dhâri akhlakka sè bhâghus, dhâri kalakowanna sè bhâghus, bahkan amanah. Setiap bâdâ orèng sè matoro' pastè èjâgâ ongghu. Amanah orèng nèka. Sèttong saat bâdâ orèng kaya ahajji. Bâdâ orèng kaya ahajji, sebelum mangkat ahajji, orèng kaya nèka nètèp obângnga. Nètèp obâng sè bânnya' ka orèng nèka. "Sènga' kaulâ nètèbhâ ghi, nèka obâng, nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka." Oh, èngghi. Ampon. Di saat lastarè ètètèp ghellâ' èpatoro' ka orèng nèka, mangkat orèng kaya ghellâ' ahajji. Di saat mangkat, ampon lastarè ghellâ' alaksana'aghi hajji palèman, Pak, Bu, orèng nèka. Di saat palèman ghellâ', ternyata orèng ghellâ' sè ètètèp ghellâ' sè èpatoro' obâng ternyata pon sèdhâ. Pon matè orèng nèka, saèngghâna napa atanya ka na' potona, ta' onèng. Kaulâ ta' onèng è ka'emma eppa' ghellâ' nyabâ', kaulâ ta' onèng. Dhâri amanana nèka orèng, Pak, Bu. Dhâri amanana sampè' ana'na ta' èbâlâi. Amanah cè' amanana. Tapè akhèrra napa? Orèng nèka nyabis ka sèttong ulama è Mekkah. Nyabis ka ulama è Mekkah, ca'èpon ulama, "Oh, coba bâ'na entar ka somor Zamzam. È somor Zamzam rowa bâdâ lobâng. Bâ'na dâteng tengnga malem pas olok orèng rowa. Mon orèng rowa termasuk orèng sè bhâghus, maka bhâkal ajâwâb dhâggi' salamma bâ'na." Ampon, tengnga malem dâteng orèng nèka ghellâ' ka Zamzam. Maso' ghellâ' ka somor Zamzam, bâdâ lobâng ghellâ' è Zamzam, langsung, "Assalamualaikum," nyarè orèng ghellâ'. Èsebbhut, "Ya fulan bin fulan." Ta' abit, abit èyantos, abit èyantos, ta' ajâwâb orèng nèka, Pak. Ta' ajâwâb. Saèngghâna napa? Èyantos. Sampè' sobbhu, èpanggil è somor ghellâ' ta' ajâwâb. Akhèrra orèng ghellâ' nyabis polè ka ulama ghellâ', "Ya kiyaè, ya ulama, orèng ghellâ' sè èpanggil sareng abdhina è somor Zamzam ta' ajâwâb. Maka napa ca'èpon ulama ghellâ', "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Jangan-jangan kancana bâ'na adalah orèng sè ta' bhâghus. Wuh, ngejjhit orèng nèka. Lho, ma' bisa orèng ta' bhâghus? Èngghi, coba tanya'aghi. Mon nga' rowa, bâ'na mangkat ka Yaman, ca'èpon ulama nèka, ca'èpon kèyaè rèya. Mangkat ka Yaman, è Yaman bâdâ sèttong lobâng. Sè ka'emma lobâng ghânèka terkenal, lobâng ghânèka nyambung ka naraka Jahannam. Olok orèng rowa tengnga malem. Mon ajâwâb, berarti orèng rowa bâdâ è naraka. Maka ampon mangkat ka Yaman, Pak, Bu. Orèng nèka mangkat ka Yaman, di saat napa' ka Yaman ghellâ', ka somor ghellâ', acerrèng ghellâ', "Ya fulan bin fulan." Ta' abit langsung ajâwâb, bâdâ sowara. "Èngghi ponapa?" "Abdhina atanya'a è ka'dimma ajunan nyabâ' bhârâng abdhina, obâng abdhina è ka'emma." "Oh, obâng ampèyan èsabâ' è dâlem kamar, kamarra ghulâ è bâbâna ranjang. Bân ghulâ è ranjang ghânèka èsempen è dâlem, èsemmen bân ghulâ. Bukka' ampèyan, bâdâ dhâggi' obângnga è kassa'. Ghulâ lakar ta' abâlâ ka na'-ana', ka na'-kana' ghulâ bân ta' abâlâ ghulâ ka rajhi ghulâ." "Oh, èngghi. Sè nomer duwâ' ghulâ atanya'a, anapa ajunan ma' bâdâ è naraka? Padahal ajunan amanah." Maka napa ca'èpon orèng ghellâ' ajâwâb, "Èngghi. Ghulâ nèka andi' tarètan binè' fakirah. Ghulâ nèka andi' tarètan binè' sè mèskèn. Bân ghulâ ta' pernah mèkkèrè parhatèyan ka tarètan ghellâ'." Megghâ' silaturrahim, Pak. Allah. Tarètanna karna mèskèn èpegghâ', tarètanna karna ghellâ', karna ta' andi' èpegghâ'. Meskipun orèng bhâghus, sareng Allah èpamaso' ka naraka. Na'udzubillah min dzalik. Artèna napa dâri carèta ka'dinto Imam Ibn Hajar aberri' peringatan, "Eh, manossa, pabhâghusè amalla, pabhâghusè ibadana, tapè mon megghâ' ghellâ' silaturrahim, maka pagghun ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana ghellâ' jhâ' sampè' pegghâ', Pak, silaturrahim. Jaman samangkèn luar biasa, silaturrahim èpegghâ' nèka biyasa samangkèn, Pak, Bu. Èangghep dhusa kènè', èngghi ta' èngghi? Bânnya' ta' bânnya'? Tè-ngatè, dhâng-kadhâng bânnya' na'-kana' korang ajhâr ka rèng seppona. Bânnya' ponakan korang ajhâr ka majhâdhi'na. Bânnya' ghellâ' kompoy korang ajhâr ka embana. Anapa sebab? Sebab barisan. Èngghi ta' èngghi? Bânnya' napa ta' bânnya'? Nga'-tè-ngatè, Pak. Urusan dhunnya jhâ' sampè' megghâ' silaturrahim. Oh, gara-gara urusan dhunnya sè sakonè' akhèrra amoso. Oh, arowa orèng mèskèn. Oh, arowa ta' andi' lakar. Oh, arowa nga' rowa lakar. Sè rebbhu' urusan dhunnya, sènga'. Ajâgâ ghellâ' silaturrahim lebbi penting è ajunanna Allah daripada dhunnya, Pak. Mangkana penting, mangkana ontong. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ è arè mangkèn aghi-lèngghi along-polong karna sebab ghellâ' tujuanna silaturrahim. Karna kaulâ tanya, berarti silaturrahim nèka penting napa ta' penting? Jawab para nyèng pakompak, silaturrahim ontong napa rugi? Ontong napa rugi? Alhamdulillah. Jhâ' pegghâ', Pak. Adat-adat akadhiyâ mangkèn nèka, acara-acara akadhiyâ mangkèn terros. Terrossaghi mon bisa jhâ' pèra' sataon sakalèyan, Pak, Bu. Tambâi bân 3 bulân misalla, bân satengnga taon misalla. Anapa? Sopajâ ghellâ' terros asambhung ghellâ', asambhung sareng bhâlâ, asambhung sareng Islam, asambhung padâ Islamma, terros asambhung ghellâ', saèngghâna abdhina sareng ajunan sadhâjâ bhâkal dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèr. Alhamdulillah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Tentu orèng silaturrahim, orèng bisa ta' pegghâ' dâri silaturrahim ghellâ' dengan cara, Pak, Bu. Orèng bisa ta' aso-mosowan, orèng bisa ghellâ' ta' salèng pegghel, Orèng bisa ghellâ' bersatu karena bâdâ sebab, Pak, Bu. Karena bâdâ ghellâ', bâdâ napa, bâdâ sè bisa masèttong. Mangkana Allah adhâbu, "Wa an ta'tasimu bihablillah." Mon terro-terros ghellâ' asambhunga, maka terros talè ghellâ' ngangghuy talèna Allah Subhanahu, ngangghuy talèna Allah, Pak, Bu. Napa talèna Allah? Para ulama adhâbu, "Al-ilm," èlmo. Orèng sè andi' èlmo bhâkal onèng, Pak, Bu. Di saat bâdâ ghellâ' tarètanna pegghel, bâdâ tarètanna amoso, bâdâ tarètanna afitnah, maka orèng sè andi' èlmo bhâkal mèkkèr, maka orèng sè andi' èlmo bhâkal onèng. Onèng bârâmma cara ghellâ' untuk ngadhebbhi. Anapa? Karena andi' èlmo, Pak, Bu. Dengan èlmo, orèng bhâkal salamet. Orèng bhâi, Pak, Bu, lakè bân binè. Orèng lakè bân binè ghellâ' di saat andi' èlmo, maka bhâkal salamet ghellâ' dâri acerrai, Pak, Bu. Tapè mon ghellâ' orèng alakè